Karena kegiatanku yang sedang padat dan imunitasku sedang menurun, makanan yang kukonsumsi belakangan ini juga kurang sehat, menyebabkan tenggorokanku bermasalah. Awalnya hanya batuk, tapi lama-kelamaan jadi sulit untuk menelan dan sakit. Disarankan teman untuk konsumsi madu sumak optima. Madu herbal yang terbuat dari bahan alami seperti sumak, madu, jahe, kapulaga, serai, cengkeh, dan kayu manis. Madu ini diformulasikan untuk membantu masalah tenggorokan dengan gejalanya seperti batuk dan flu, demam tinggi, dan nyeri saat menelan. Kalau dibiarkan buat tidak nyaman dan aktivitas pun terganggu. Teman-teman, jika ada gejala masalah tenggorokan, ayo coba konsumsi madu sumak optima.